Ngalihari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi Ngalihari 14 Oktober 2021. Berita ngalihari tu dipun ke enggau penembu Sepital Medan COVID-19 Miri ke dikena napi kes pesakit COVID-19 di Sitak Miri. Menteri ke megai Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri ke megai Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah pemujur numbuh ke sepitalnya berpun ari kerjasama baik ke ari perintah tau keluar. Saya masih ingat dalam beberapa masa di agensi iaitu Sarawak Disaster Management Committee, saya telah pun meminta, banyak kali saya minta, iaitu satu tambah, ya, iaitu katil ataupun di ICU. Ya. I said Miri Hospital need urgently we need to increase the number of ICU beds. And Miri Hospital is not only catering for Miri alone, but also for Limbang and also Lawas. Yang berjaku munyinya Maya Pengerami nyuak ke penembu Hospital Medan COVID-19 Miri Ari Mercy Malaysia enggau Sarawak Shell Berhad kemari. Hospital Medan COVID-19 Miri itu digagak papalan engkah kereta Hospital Miri ke boleh dikena 66 ikut pesakit COVID-19 kategori 3 engau 4 aja. Dulu harinya Direktur Hospital Miri Dr. Jack Wong Siu Yu madah ke diri berasa lantang hati engau penumbuh Hospital Medan COVID-19 Mirinya. Dan dalam usaha untuk menambahkan katil di Hospital Miri, pihak kami amat bersyukur kerana permohonan kami telah pun diterima oleh pihak Mercy Malaysia yang untuk mendirikan Hospital Medan ini. Dan seterusnya, di mana kelulusan ini telah pun sebenarnya didapati agak dengan sangat cepat. Dan saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk meluahkan perasaan bersyukur. Terima kasih kepada Shell, Sarawak Shell Berhad, ya, yang mana atas koordinasi dan bantuan yang disalurkan, especially Mr. Jonathan, right, for all your help dalam perancangan dan juga saluran bantuan yang berterusan. Ya. Berita nangkan ketu. Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Komuniti Orang Indu Ngau Pemansang Nemiamit Datuk Seri Fatimah Abdullah sudah datang menjadi ke pengawal nyuak ke perengka hemodialisis ke diberi dengan bantu khas pesakit tungkul Sengayu PKPBP di Pusat Jantung Sarawak kemari. BKPBP ditumbuh ke perintah negeri dikena nyaup ngelempung ke penusah ke ditapi orang sakit tungkul Sengayu di Sarawak ti dikemenar ke Kunsil Awam Perintah Negeri MMKN hari tahun 2020. Bantuan ini merangkumi bantuan klinikal dan juga bantuan sokongan. Bantuan sokongan macam kata saya tadi, macam untuk tambang misalnya, pengangkutan, terutama bagi kami orang di luar bandar, lokasi hospitalnya jauh, ya, di mana rawatan dialisis itu dilakukan, kadang-kadang terpaksa pakai bot, kadang-kadang pakai van sapu ke tagamek, ya. Jadi untuk apa nak, dimasukkan di bawah bantuan sokongan iaitu pengangkutannya. Bab pengeraminya Datuk Seri Fatimah nyuak kedua iti mesin hemodialisis ngagai Pusat Jantung Sarawak ke berungkus RM83,000 ti diari ke Direktur Pusat Jantung Sarawak Dr. Muhammad Asri Rifin. Agi nampung batang berita. Upis Pemansang Kayu Ramu Sarawak Pusaka sudah dilempai ke tanggung pengawal ngemansang ke industri buluh negeri tu. Perkara tu dipadah ke Menteri Muda Pemansang Kanan Negeri Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua ke Megat Sapit Cermin Upis Pengeraja Asal Ngau Rampak Menua Sarawak Datuk Len Talib Saleh. Bas sebengkah randau ke diatur ba upisnya di Wisma Sumber Alam kemari. Bamboo is one of the easiest plant to handle. It's robust, it's durable and whatnot, and it's fast growing. Dalam 2-3 tahun yang dah dapatnya. Jadi dari segi latar belakang, we said, kalau di Malaysia, kalau kita lihat, jumlah jenis bambu lebih kurang 70 jenis. There are over 70 jenis of bamboo species in the whole of Malaysia. But out of 70, 50 di Semenanjung, hanya 20 di Sabah Sarawak species. Out of this 20, out of the 70, only 12 species are really commercial. Iya ke mega Chairman Sarawak Bamboo Industry Development, Sabit, madah Perintah Sarawak bela nyukung pengawa nya nengah agih belanja. The state government is committed to that by providing finance to develop the bamboo from beginning. Research, R&D, important. Dan juga benih. Kita nak membangunkan nursery untuk mengeluarkan at least half a million seedling untuk ditanam ke seluruh negara, ke seluruh negeri. So we are targeting about 10,000 hectares, eh? 10,000 hectares for the whole states. Berita di Bintangor, Menteri Muda Perkara Korporat dengan UKAS, Dato' Abdullah Saidol, madah ke Bajet Negeri Sarawak 2022 ke bungkus 10.6 bilion ringgit berpelasar ke rakyat ti ngemerat ke pemansang di menua pesisir. Ia ke mega ADUN Semop madah bajet ke dibantai Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg patut ditimba rakyat menua pesisir ngau mana ketegal ngayan ke pengeransing nyempil ke seraka mengeri ngau menua pesisir. Mewakili warga serta penduduk DUN N42 Semop, saya ingin menyampaikan ucapan ribuan terima kasih serta penghargaan serta syabas kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Jo kerana telah mengumumkan satu bajet yang agak besar dalam sejarah Sarawak, iaitu sebanyak 10.6, lebih kurang 10.6 bilion ringgit. Dan agak teruja kerana daripada jumlah tersebut, lebih daripada hampir 70% sebenarnya yang bernilai 6.6 bilion adalah ke arah pembangunan negeri. Daripada jumlah 6.6 bilion, 70% adalah, sebahagian besar adalah ke arah pembangunan di luar bandar. Sekali lagi, bajet ini adalah satu bajet yang berjiwa rakyat dan juga satu bajet yang memberi tumpuan ke arah pembangunan di luar bandar untuk merapatkan jurang keselesaan antara bandar dan selesa. Ya berjaku munyinya ngagai media maya program bertemu dengan rakyat ngau pengawak nyuak ke tabak projek menua pesisir MRP dikena ngagak agu di Medan Selera Tebing Sungai Bintangor kemari. Datuk Abdullah menggamada bajet 100 mai berita gagal ngagai rakyat alai sebagi agi-agi belanjanya diungkup ke ngagai bantu khas Sarawak Kusayang BKSS ke 8 tiba ungkus lebih 285 juta ringgit. Sebahagian daripada bajet ini juga akan digunakan ke arah untuk bantuan kebajikan BKSS siri ke-8 yang berjumlah 285 juta lebih, dan sekali lagi ini akan memberi manfaat kepada mereka yang masih terjejas oleh apa ni oleh ancaman COVID dari segi pendapatan dan sebagainya, kebajikan rakyat dan sebagainya. Dulu harinya Dato' Abdullah berjadi pengawal nyuak ke Tabak ngagak Peruji Agung Mensia Mayu di Medan Selera Tebing Sungai Bintangor ke digagak nengah agi belanja MRP sepenyampau RM149,000. Maya megak ia bisik nyuak ke MRP ngagai JKKK Kampung Muhibah Zon 5 berungkus RM2,600 dikena meli perengga ICT. Kelimpah harinya dua buah masjid ngau Siti Surau di Dun Semok belan nerima pemberi khas berserimbai ngau Maulidur Rasul. Berita diteruskan ngau pengawal Menteri Muda ba UPS Kepala Menteri Undang-Undang Kaul Perintah Negeri ngau Perintah Besar ngau Matau Peruji Datuk Sarifah Hasidah Said Aman Ghazali nyuak kecek RM250,000 ngagai Gereja St. Paul Siol Kandis kemari. Cia ari unit perkara pengarap buka uniformnya disuak ke ngagai Mandar Chairman Gereja St. Paul Siol Kandis Geoffrey Maman. Ia kemegat adun Samaria Madah. Perintah Sarawak semampai ransing ngungkup ke bantuk ngagai pengarap bukai di negeri itu. Kita lihat ya. Jadi inilah kerana keprihatinan dan kita bersyukur kita ada kerajaan GPS yang begitu inklusif sekali. Kerajaan negeri kita pertama kali satu-satunya kerajaan di Malaysia yang menubuhkan unit untuk agama-agama lain, uniform. Di mana dalam Unifor ini kita memberi peruntukan-peruntukan peruntukan kepada gereja-gereja. Ha, jadi ini merupakan kali pertama dan negeri yang hanya satunya negeri di seluruh Malaysia itu. Jadi ini menunjukkan kita memang harmoni. Kita macam satu keluarga serumpun. Tak kira agama Kristian ke agama Islam ke agama Buddha ke, kita semua adalah sekeluarga besar. Berebak ngonya Datuk Sarifah madah ke agih belanja dikena ngagak palan engkah kereta ngau ngemanah ke perengka guna gereja St. Paul Siokandis udah dikemendarke. Berita di Serikai. Pengawal UPS Pengerai Sita Serikai meri dos ketiga ngau booster dos vaksin COVID-19 udah berengkah kemari ba klinik Pengerai Serikai. Adun report Datuk Seri Huang Tiong Si ngau pegawai UPS Pengerai Sita Serikai Dr. Emmanuel Joseph Fong Sung sekedar hari sidak ke dulu nerima tucuk vaksinnya. Dr. Emmanuel Mada dos ketiga ngau booster dos nya ukai mai reti vaksin ke diberi sebedau tu endak ngasi. Ia madah bisi 1306 dos bangsa Pfizer diungkup ke ngagai Sitak Serikai ti dulu agi dekat diberi ngagai raban terabai menua. Dato' Sri Huang ngarap ke dos ketiga ngau booster dosnya nentu ke Sarawak Likun hari pandemik COVID-19. Ngali ngagai report COVID-19. Sarawak kemarin ngerikod ke 1165 kes positif baru COVID-19. Ke diripot ke nyadi bat 39 pelilih menua. Lalu nambah ke semua penyapau kes manggai ngagai 227,675 kes. Pelilih menua ti ngerikod ke kes barunya bakal diayan ketuk. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak dengan penerang media Megak Madah hari penyampaunya 1150 atau ke 98.71% bak kategori 1 ngau 2 lalu 15 atau ke 1.29% kategori 3, 4 engau 5. Kelimpah harinya 13 itik kes naban kenyawa bola diriput kenyadi hari 4 ngagai 12 Oktober 2021. Tambah kenya 3 itik kluster baru diriput kenyadi ianya kluster Menuang Limbang, kluster Ensurai Limbang ngau kluster TDI Bekenu Subis. Dikena ngujung ke berita ngalih hari itu, kita sama bela meda klip video berkawal ngau cara nagang pengelekai COVID-19. Tentu ke kita semampai nitiah ke atur Operation Standard SOP ke udah ditetap ke perintah. Nak tu dulu edisi ngalih hari bergulai ngau aku Sima Tawil ngau bala kru buletin berita ke sili agi tadi peda dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Selamat ngalih hari.